Allez-y. Oui, bonjour. Alors je suis à Avignon cette année, encore et toujours, pour le travail justement. Je suis maire adjointe, je m'occupe de la culture de ma petite ville, 4700 habitants, et je suis là pour prospecter, mais en même temps pour mon plaisir. Alors le nom de la ville, c'est Oulainville dans l'Essonne, et donc avec grand plaisir je viens tous les ans pour justement une prospection de spectacle pour ma prochaine saison culturelle. Voilà, à cela j'associe quand même le plaisir parce que j'aime le spectacle et voilà.